nna ke Ephraim Gaborekwe Makwe ko Phokeng ko Rustenburg. O ke mme wa ka o ntlhokometseng. Ga ke re mme ga ke re gore ke wa bona o ke mosadi wa ka. Wa e bone bjalo ga e batle rula. Ntate Ephraim Gaborekwe Makwe ke ntate wa mo lapeng. O kopa go batlisiwa abuti wa gagwe a mmitsang ka gore ke Easy Matsarela Makwe. Ba tswa ba le ko Phokeng mme bona ko ga bona ko ba tswalang ko teng ke ko mo Sonthana. Easy sala timela mengwaga nna ke mo tsebe. A re sala timela ka bo 1890 gona mo. And then o tswa le ko Foxburg go ile mo sheba a thole motlhala gore a ka tholagala kae. Anong wa kopa o itse ro sentsana le teng mo lefatsheng o kopa go itse family ya gagwe le bana ha ba ne ba teng. Ke mmatlela gore ke mmone gore o sa phela modimo ntse a re tsholetse ene. Wa bona ge nka kry-a ene ke sure ke tlo nna sebaka. Sangwane motako o ke buang ka ene ke abuti ke firstborn ya ntate. Wa bona o nkgodisitse nkisa dikolong. Ke so ke tsamaya ka dikoloi ka lebaka la gago. Ga tsamaya Mazarela abuti none ba le teng po lapeng. Ga a laele motho le nna ga ntaela isa nthare ke a tsamaya. A ka thola abuti wa gagwe go tlo ba right ka bane o lo se bua ka yena ene le mama ha tlo tlogela lefatshe le nantsa bua ka yena le o swa gagwe ke Kenke Salome le ena nantsa bua ka yena gore a ba itse rona fela di kae. Nka thaba thata man nka kry-a diamond ke so ka ena abuti. Abuti Easy mo o leng mo teng ha e bane o shebile mme re kopa gore o itlhagise ka baka la gore nna ka go o lla ka wena o re o ile wa mo kenya dikolo o mo a leng mo teng ke ka baka la gore wena o ile wa misa ko dikolong no mo tlhokometse yanong wa go tlhoka ga ka itse fela gore o sentsene o phela a itse wena le lelapa la gago le bana. Re kopa setšhaba kaofela se utlwang le se bonang gore le re batlise yena ntate Easy Makwe. Nka leboga gagolo le ka re tholela yena.